Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina, may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Para penonton yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, setiap yang bernyawa pasti akan merasai mati. Qala Allah Subhanahu Wa Taala fil Quranil Karim, kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti akan merasai mati. Yang bercakap saya sendiri, para penonton, anda sendiri yang sedang menonton saya, kita semua akan merasai saat-saat kematian. Para penonton yang dirahmati Allah sekalian, ingatlah, mungkin ada semalam kita terima berita kematian sahabat kita, jiran kita, saudara kita. Mungkin esok pula adalah giliran kita akan bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang paling penting bukan bila kita nak dijemput, tapi apakah persediaan sebelum kita melangkah ke alam barzakh nanti. Sebab itu kata Sayyidina Ali, ramai manusia waktu dia hidup seolah-olah dia mati, tapi apabila dia mati barulah dia hidup. Pada waktu dia mati di alam barzakh barulah dia sedar bahawa waktu dia hidup dulu banyak dia persiakan dengan perkara-perkara yang sia-sia. Para penonton yang saya sayangi sekalian, bagaimana dengan alam barzakh kita? Bagaimana dengan keadaan alam kubur kita nanti? Bayangkan perjalanan kehidupan kita. Kita bermula dengan alam roh, kemudian singgah di alam rahim dalam perut ibu kita. Kemudian kita berpindah ke alam dunia. Kemudian kita berpindah pula ke alam barzakh. Daripada alam barzakh kita akan berpindah terus ke alam mahsyar, ke padang mahsyar yang akan menentukan sama ada kita syurga ataupun neraka, wal'ayazubillah. Para penonton sekalian, bagaimana keadaan alam barzakh kita nanti itu ditentukan oleh bagaimana keadaan hidup kita. Tujuan hidup akan menentukan cara hidup akan menentukan cara mati akan menentukan cara kita dibangkitkan nanti, dan cara dibangkitkan nanti akan menentukan kita ke syurga atau neraka. Bayangkan waktu kita nanti kelak, kita ditinggalkan dalam kubur, kita ditinggalkan dalam liang lahat sendirian. Waktu tu mana perginya kawan, mana perginya harta, mana perginya pangkat, mana perginya pengaruh waktu tu. Bayangkan para penonton, apa guna atau apa ada dengan nama kita, apa ada dengan gelaran kita, kerana gelaran terakhir kita adalah Allahyarham. Apa ada dengan harta, apa ada dengan kereta yang mewah, kerana kereta terakhir kita adalah van jenazah. Apa ada dengan tilam yang empuk, apa ada dengan katil yang empuk, kerana tilam dan katil yang empuk itu akhirnya adalah liang lahat kita. Apa ada dengan kawan yang ramai, kerana kawan terakhir kita adalah amalan kita. Bayangkan sewaktu kita berada dalam alam kubur nanti, para penonton semua, apakah yang bakal kita bawa? Mampukah kita nak jawab persoalan mungkar nakir pada waktu itu? Persoalan yang sangat mudah kita pun tahu hari ini, tapi mampukah? Persoalannya sekarang ni bukan tahu jawab atau tidak, tapi bukan soal tahu, tapi soal mampu. Kita mampu tak waktu tu kita nak jawab persoalan mungkar nakir nanti? Ada orang kata, alah senang sangat, man rabbuka, siapa Tuhan kamu? Allah. Atas muka bumi senang jawab, para penonton, tapi yang kita jawab nanti bukan jawab dengan lisan kita, tapi kita jawab dengan amal kita. Bayangkan kita waktu tu berhadapan dengan malaikat Allah yang suara dia macam halilintar, macam petir, macam guruh. Waktu tu kita pun gerun nak jawab. Waktu tu hanya dengan amal soleh saja mampu menjawab dengan baik. Kita hari ini atas muka bumi pun, kalau kita bawa kereta tak ada lesen, bayangkan waktu kita ditahan polis, polis tanya kita mana lesen pun menggigil nak jawab. Kalau ikutkan kan senang saja, jawab sajalah, saya tak ada lesen. Tahu dah jawapan dia tak ada lesen. Tapi kenapa susah sangat nak jawab? Pasal kita gerun, kita takut. Itu dunia.
Pertama kali orang bercakap di khalayak ramai sebab di hadapannya ada VIP, ada pemimpin besar. Tahu dah apa nak cakap ni, tahu dah, berlatih dari rumah lagi. Tapi bila naik atas pentas, nampak semua barisan orang-orang yang hebat-hebat, semua orang VIP, pemimpin-pemimpin ternama. Kita nak cakap waktu tu kita jadi gerun, takut waktu tu, takut. Bukan tak tahu nak cakap, tapi tak mampu nak cakap. Itu atas dunia. Bayangkan kelak kalau dalam alam barzah nanti, mampukah kita nak jawab? Mampukah kita nak jawab sebaik-baiknya segala persoalan mungkar nakir nanti? Kalau kita tak mampu nak jawab dengan baik, para penonton, kita akan diseksa. Kita akan diseksa oleh mungkar nakir pada waktu itu, menjerit tiada siapa yang dengar. Akan didatangkan pula ular pada waktu itu, ular yang bernama Syaja'il Aqra. Sejenis ular, bisanya tu bila patuk saja kita maka terasa sakit bertahun-tahun, para penonton. Ular atas muka bumi pun kita lari, ini ular dalam alam barzah nanti. Kita takkan mampu tanggung ni semua. Kita akan dihimpit ni, kubur kita ni liang lahat diluaskan, kemudian dihimpit. Tulang belulang kita semua akan waktu tu hancur lebur, dielok semula, hancur lagi, elok semula sampailah kiamat nanti. Allahu Akbar. Mampukah kita nak hadapi semua saat ini? Bagaimana keadaan alam kubur kita nanti? Pernah tak kita fikir? Hanya kerana maksiat 2 minit, tapi kena hukum dengan Allah beribu tahun. Hanya kerana jahat 2 minit saja kita buat siang tadi, kalau malam ni kita meninggal tak bertaubat, kita akan dihukum Allah beribu-ribu tahun sampailah kiamat nanti. Mampukah persoalannya? Ada orang kata, alah dosa sikit saja pun, bukan apa sangat pun bagi sakit hati mak, sikit saja pun. Memang sikit di dunia, tapi kesan dia di akhirat nanti tak mampu kita nak tanggung, para penonton. Melainkan kita ada 3 perkara seperti mana yang disabdakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabda Rasulullah, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min 3, sadaqatin jariyah, aw ilmin yantafi'u bih, aw waladin salih yad'u lahu." 3 perkara ini, yang mana 3 perkara ini bila meninggalnya seorang Adam, 3 perkara ini sajalah yang akan turut sama bersama dengan kita. Yang pertama, sedekah jariah kita. Ada tak kita pernah bersedekah, para penonton, selama ini? Atau kita bersedekah dalam keadaan kita nak menunjuk-nunjuk pada orang? Atau kita bila kita bersedekah, kita herdik, kita hina pula orang yang memberi sedekah, yang minta sedekah dari kita tu? Yang kedua, ilmu. Ilmu yang bermanfaat kepada kita. Adakah kita selama ni ada ilmu yang benar-benar bermanfaat buat kita dan orang lain? Dan yang ketiganya, anak soleh yang mendoakan kita. Para penonton, anak-anak kita ni pandai tak doa pada kita? Semoga anak-anak kita dalam keadaan yang sentiasa ingat dan doakan kesejahteraan kita di alam sana. Semoga Allah menyayangi dan mengasihi kita bersama, insya-Allah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, sedang di hadapan mereka ada alam barzah, yakni yang mereka tinggal tetap padanya hingga hari mereka dibangkitkan semula, yakni pada hari kiamat. Surah Al-Mu'minun ayat 100. Para penonton yang saya sayangi sekalian, sebab itulah apa yang dipesankan oleh Profesor Hamka, waktu kita lahir, kita menangis, semua orang gembira dengan kelahiran kita. Tapi biarlah kelak bila kita meninggal nanti, kita gembira dan semua orang menangis kerana perginya seorang yang terlalu baik, iaitulah kita. Mudah-mudahan biarlah kita pergi. Kalaulah malam ni malam terakhir kita sebagai seorang ayah, biarlah malam ni malam terakhir kita di atas muka bumi seorang ayah dalam keadaan yang baik. Maafkan anak-anak kita tu, anak-anak kita yang tengah tidur dalam bilik tu. Maafkan mereka, maafkan pasangan kita, maafkan keluarga kita, maafkan rakan-rakan sekerja kita. Biarlah kita pergi meninggalkan dunia dalam keadaan yang tenang, jiwa yang tenang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin,
Kau peliharalah kehidupan kami, ya Allah. Peliharalah kehidupan kami. Peliharalah keadaan kami kelak di alam barzah, ya Allah. Berikanlah kekuatan dan semangat kepada kami, ya Allah, untuk kami kelak nanti berjaya menjawab segala persoalan mungkar nakir dengan baik, dan semoga kami tergolong dari kalangan orang-orang yang mendapat rahmat dan kasih sayang daripada-Mu, ya Allah. Ya Allah, jangan biarkan kami dalam keadaan terseksa dalam alam barzah nanti, ya Allah. Dalam keadaan kami tinggalkan keluarga kami dalam keadaan mereka langsung tidak menghiraukan perintah-Mu, ya Allah. Semoga kelak jika kami meninggal dunia, keluarga kami semuanya dalam keadaan mentaati perintah-Mu, ya Allah. Semoga kami meninggal dalam keadaan yang tenang berhadapan dengan-Mu, ya Allah, kelak. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah